Mwancho murigereria obotuko bwa 15 na kabere hasa omutinyuga omutang'ani mwaka oyo gabwechire bubere 25 karibu sana ase kionga chinsa inye ase enchera yoboikire notwana ko batogosangana kurigereria ali aene kiyo kurwa ase chinsemo ao hasa orugongo rwa Gusii county ya Kisii ya Nyamira gwikachi county chonse 42 ase ense ya Kenya botuko bwa rero nchenkuru kwa Clinton Ondigi director Abigail Nyanchama kuri studio ya kabere nero gochigonkonya kwenekia morogini chibichango chara senchire ringe karanseke obene ntu ikomwe. Karibu sana mwancho mu rigereria na Wilson Makori nero gochigonkonya kurwa sensemo yo monubwe manyerio na bono togochaka kubwatikana na boruko bekirasi 12 omwaka 2024 abo machibu ya matemo aba KCC anyarko baga korariwa asenchira ya bene ni gabanto ao na boigo abarai bagenda tegwesokya na kobaganiria amaya aborkiwa baga asibagenda tekuru kuboria gochase bari baineke unamba chiko chora chikosi chira chiko bakonya asamagimabo aribusyo umoro yubwangoiga wesokya no mushimi wa Dennis Ombachi uyoro mu MC we ya Marani yuko kutoka sebunge ya Kitutu cha Chenotha se county ya Kisii kokwa na se skuru yobo bundi ya Riragia Technical College niko bona tebire chikosi chigacha magoko niko chira chikokonya aborkiwa bega kwegenderia asenchire ringi yabuna gotumanya asenchire bwikirano muri Kito Daniel Ontiri Magiga yoko bwato kwa matemo manene yekirasi gikomena kabere KCSE yo mwako eta wechire bubere na 24 aborokigwa ni go bagendere tukwebanga anari elyo konyora chikosi chibara cyokora boigo asoko gendereria masomo asi chinsemo ao nabo wateni ao boigo ni bagendere gwesokya elyo ko bawo bosemya kwene kibuna abasoire hase batachigo chandeka asa matukali bosyo kubatekana nogokea kumabaga yemere maiga Kenya aborokigwa niko bagenderete gosegetwa kwebwata bya na kwerikia hasi chikosi cha magoko asekelibuna nabo chiko baliboga lyo kwerikia miremo na kwegendereria abona baragani elyo tibacha gochandeka okwana litukulia lero ase skuru yokoena na megelio ya Riragia Technical and Vocational College yogotoka ase ward ya Kegogi miyebunge ya Kitutu cha Chenotha ase county ya Kisii chinga kecho abarokigwa niko bagenderera gosegetwa kwerikia ase chikosi echo elyo kwebeka chinguru. Even if you have a plane and you choose to come to the TVET institutions, you can still do a course of your choice, diploma level. So that is C- and above. Korengana na bateneria baiga boigo eskurega nigibwate mirobelio ao emia yoko konya borokigwa igatiabo umorobolio wejitume lab asa borokigwa bakwenyera libaga lyo gukora mirimo hase metandao eli kwenyorerengeri boigo nigo bakubwatirana nabo bwateni ao elyo kwene kibuna aborokigwa bakonyekire asokonyora mabaga yichigasi Noina mabaga yoko nyoro bonaru gose attachment boigo internship. Riragia, we are very lucky because we have partnership with several organizations like Red Cross. They are partnering with us, and they have even given us some startup kits for electrical department and then fashion and design. Startup kit is this kit that we give to students who have excelled at the end of their course. Those people who qualify and finish their course, we give them those startup kit to start life with. Bamentabona hase Kenya ero chibono neganetie abantu bwata megelio ao eli kwegendereria na igokugania nkororo hasa borokigwa koramokia na mono chinga kechiga bago chigochora chikosi chamagania bom na kwelikia ache skuru ao boigo chokonyora megelio eli bachagwe konya hasa matukale bosyo abana baiga mategete beorokie egasi okoboko elia no nekera gwate digiri na bwate gentara akore ekomentere shiringi omubuku okore bintu bindategete naende kero monta bwate gasi okoboko anene eko mwenda girugi mabwaye wese abandi bunanje ngokore gasi ya serikali mambi ngorita yande ngingoja gokora muntu bwate gasi okoboko tibwati retirement yo kore gasi yao mpaka chinguru chikokoerera abana baitu tiawe orosi kigasi okoboko kuna wana origere chinse chiri chia koro kuchigendererete abana abange bagacha gukora kigasi okoboko ekoro barabake
ngane yiga boigo nigo yasirwa no mo MCA we wodi ya Marani umusike Dennis Ombachi yosegeta abarokigwa ko maiso na koboria konyoro bosemya batariri kya hasi chikosi au ko bakonya tibaso chikosi chimbe bali bayetete bagende university baro combination cyabo nchiro kubwatekana na kichigiredi cyabo chire ande bachore chikosi chirache ko bakonya kyagara seito no butaka borororo abana bagende bakora chikosi chirabakonya ya kabere bali babwate quality grades batachete university ndobwate middle level ndobwate nursing ndobwate P1 ndobwate TVETs abana abandi basome ndobwate animal production namagana agriculture ndotageta abana baito basome kurubudregeta seni kyagetembe kuruiga se county ya Kisii litrene nguru ku Daniel Untiri Biamano murikito Daniel Ontiri na roboti rwa senchira yubo ikirano mwancho murigari atogoskabosio aba onchoria kurwa senchira nyakoe yugotoka se wodi ya nyakoe bunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii banyaregwe sokia na korokyo gotagoko kwabo enchira amagendro na bego gokini okwebirango byechire yo una egendrete ase bono batabira ne banekero bagwa kana ebango nige serikali ya county ya Kisii hetaraikirania kubwato kwa bokora liborobia poko kine birango byechire yo na boigo nigo bakwanire okobaoro kwabo kwenchirembe yo bochenu ase batabira chinyomba cyake bara ase chinseme cyukera boniga nigo chitari ase enchirengia nigo baro kubolia gochi ase abarai kurwa ase enseme yo kwaneke bunanko bwata na bare na serikali ya county eligo choko bayanekaria amagendro buna gotuma nyumuri kito dipon asanya Asetaro ya bene bunegeta sene kyagetembe goikase chiro ya nyakoe gotoke meye bunge ya Kitutu Chache South nikotukumirana na gati y'abarayi chiro yena boigo abaunchereria ababa bagusanga ebirengerero byabo kubwatakana no bokorero bobe kurwa serikali anene gocha sechire ywe asaba liete ngo Benedict Gisemba omo chairman we chiro ya nyakoe igo togo teba ngambi yamono ase chiro ya nyakoe ega banongwa torosere chire ngiya chire ye ni goto nyanjete egento getai ase chire uno mo chairman amache tai yondo bwati mache chire no ase naende gento kende no bochabu weito igo boichire mata bakasa bande se bakonelio echire ya itomo chiro ya nyakoe teri kwabusa etogo chogu chibese chire gesara lakini tori kwabusa echiro ya nyakoe ne chafu kini gente getanga ni tade ko tebanga no nya ga kite chire rengiya management yeroro mangano kwabusa teri kwabusu obuchabu oboro bonge ate mna itwa bangina tutake irobo safi at least ekero kwa kurire no enkende bwesi biga magoko obwene robo mosafi no mache tayo nanyina bo ase sector yogusangereria ebango nigo abaunchereria baba bakwemurungania ase batebanga abo bagusangereria bango nigo bagutumeka chinguru chinyinge echibono kero kende chikoirera amagima bo kobakongu ndabako mwana bukanjo ntomanyeti na intwa balemi besuguma etoko bole suguma twanya abatulije tenjera n'ichingo suguma neri bawo twaka 50 echogo nandi ko ke tire suguma nigere no sweguni igere singi 400 300 in fact ngo nyako bomire na intwa balemi toko saba echogo tigechogo rwa se tiro tali ase tipara bago tubekera chingo li baganya kolicha nonyene pikipikera nyale yake ro mulemise nyaro umire obwagachi anene mono bwokonyora ebibanda byogokorera obunchuria ase chiro ywe buna babete bakurierwe ira nigo byabeira kongu chanda togoetera na ase suguma etobekira somo gaso na munyore suguma teri wa mugaso one etobekira somo gaso shedi teyo nigo to chande gete njibwaga mubeki no moromu mostanda ase buya asali abagaya elinde abanya biashara benjoyi buya elinde bakane bange biya nonyana bo chitaya chabegetwe ase chireywe anena sogo sirie gesunte asoba onchoreria nigo bono chigendete kubabeka kongu chinga kibono ebikoro byobosaria bigenderete kubwatekana negesunte kenene security ekerobo kyabegetwe kenene ngarigo kora gas na sabire account yechiche egiokie rinde security yabengiya no boibi alibotari kwa bese chirenya yiko ripoteria gitaseni kia getembe kuruiga sechiro ya nyakoe egutuka ime yebunge ya Kitutu Chache South iritira ne inkuru kwa dipon asanya Biamano murikito anko dipon asanya mwancho borigaria totigarita se county ya Kisii na bono kurwa sobe watakatifu mochubo songo
nigo ababwatani be sekta ya bodaboda anemo na bagotoka se municipality ya Bosongo banyariko babagwe soke na kwenekia obachori ukubeka bisi kiombekera chegotendra obachori bwe sekta yo nigo bono baesokire na komochia abarai bari baenge ya bisi yanyariko bage kubunwa na gochoro kwa barai abaya sibono batebire nigati ya barai barenga bisi bayanegetie gutume kwa asenchirerembe na barai bage siasa nigo bono barire ira yo gochia kweneke namba chikobwatera na barai bonsi eriko chakwaneke una sekta yune chikogendra asenchirerengia asabe go barugo sababu chia sababu bwatani bonsi be sekta yo kweneke bunanku na chabare chistika una nchire moyo gochiko konya serikali ya county ya Kisii gosangeria ebango egendokira chikwaneke amagendro anemona sekta yo nago tumanyo muri Kito Ruth Kemunto. Unenjera ya mayogo tinye sekta ya Bosombi imeye county ya Kisii. Abaraiba boda boda municipality ya Kisii nigo batebire buna mbale tayari kuirania maskani no morembe ase sekta ya boda boda na kwegendereria. Gukwana imeyo mucho Bosongo chinga kibachora bodi nyo bochori ya municipality eyo. Nigo bagikeiro bora yo bubwa kwa isiko ya bisi aso gutumeka bana siasa. Egento ke goturubania sekta yo. Atwa chira rero igakweneki na gochora twarenge board. Ebodi ira era twanyare ko batogochora era abeke koira abantu baito be municipality Chikura. Leo tumeamua kwamba wamechagua boda ambayo itakayokuwa inawapeleka wana bodaboda katika uchaguzi mkuu na katika kila kituo watakaoomba kura. Sasa kila ambacho ninachowaambia wala ambao wote watakao kuwa kwamba wanatafuta uongozi katika kaunti ya Kisii, ile kitu ambao watafanya ni kwamba watafute IBC tukishirikiana na ofisi kuu wahakikishe kwamba this is the main office that has been selected. Let us work together with the head office. IBC is independent. We are not going to be coerced with the political class. What we want is free, fair and credible election. Nonye nabo ni gavana boda boda abubaganirigwe kuna chachistika ili kwegendereria asoboncholi bwabo na boigo konyora magendero kurwa ase serikali ya county ya Kisii inse yo mugavana Paul Simbarati. Issues cha revenue kiro monto anachestika oko bwatwe municipality na bane sub county okoru dasima onachestika estika nacha erinde to saba magendere county government etokonye ase bintu biri totaete ase industry ya bodaboda. There have been a long time omocho gano obeire ase municipality yaito. We have been looking a way that nga kitura nyare gokonya omochando yobe solved abantu batware peace of mind abantu bamanya ninki bagokore town ne town yetu tware order eyo eragere eru services chingia ne chinga kichingororo gochia sa abantu bande bagokore biashara because we are not only the people within the municipalities to cooperate. Bali bonsi bachorwa nigo bali ira yogo chikobwaterana na barai bonsi eliko ira nyobo tenenelyo byabo bochori obubwatwaliro muchando asa matuka maiga nigo baba bagusaba morembe obotwereru na boigo obwerani obyabo nyareko babo koiraniwa elinde bali bachorwa goikerani emeremo yabo ase nchira yo boikeranu na boigo enchirengia ase igo gochakara bona abantu baita barundia abe state Jones Pia municipality mumanyenga body ya choriru era bisi ekokore gasi mobasukuna nondo kwa simbia mama. Kutokea siku ya leo nataka kuambia kwamba hakutakuwa na any official communication yenye na deal na boda electoral board ambapo haitatoka kwetu kama sisi ambao tumechaguliwa. Ikiwa kama kutakuwa na mtu yoyote ambaye atatoka kando bila communication imesainiwa na sisi na chairman wetu hapa na mimi Roy kama secretary, that's not an official communication kutoka kwa electoral board ya municipality. Gingo reporter ya getaseni kia getembe kurwa sobuga takatibu mocho Bosongo inchani gonkuru kwa Ruth Kemunto. Tukusikabusyo mwanchumo rigereria ase kaunti ya Nyamira nigo abamenyi bensemo ya Kamukunji Manga igotoka ase bunge ya Borabu ase kaunti ya Nyamira banyariko babagwe soke na gokwandra obobe oboraro ugotakinigo kwibirengo byechipara ase chinseme chigento keire goturubania sekta yo Bosombi ebuganda keire goturubania miroberio yabo tambe enseme yo egotoka ase orobebe rwe kaunti ya Nyamira ne kaunti ya Bomet niga bamenya bono baesokire na gotebanda ke gotaikire nigo kwa magendro ase chinseme cho gotasanga ebirengero kukwa boraro hasen anemono kubwatira no kuya egati yo boraibwe serikali ya kaunti ya Nyamira ne kaunti ya Bomet
asabano barugo sababu chaso mugavana wa county ya Bomet Mheshimiwa Hilary Barchok abego mugavana wa county ya Nyamira Mheshimiwa Amos Kimuminya ribo kwaneke munango chabaramo kubwaterana eliko banekeria abamenyi bensemeyo amagendro unagotuma nyumuri kito Polycarp Okara bamenya baigabe kenyereke iga kemanyekanite buna kamkunji ekyo kebebekaine hamone kenyero kende gekoro kwa gelegele aiga asobebere county ya Nyamira mone county ya Bomet niko beso kina kwimurungalira kubwatikana mono kombi wake magendero nanene igoro yechibara wanaanguka kila siku. Juzi nilianguka na watoto wa shule na mimi sisi ndanganya barabara ni mbaya. Kama sabulozi ya gelegele kama sasa tukitaka kuuza kama mboga tunauza, kama wakisi tunauzia wanaenda hii side. Hii barabara haiwezi pita iende Bomet. Barabara ni mbaya sana. Kila kitu bana tumeteseka hata hizi barabara zetu. Enyewe hata hii ingetengenezwa mpaka Gelegele Girls. Ingetengenezwa vizuri. Alafu ya hii yenye inaenda kwa deputy governor Bomet County. Na hii barabara ya kwenda hapa wanasema tutengeneze, miaka imeenda na bado haijaundwa. Wanakuja wanapima 2 kilometers kuna kuundwa. Chenye tunahitaji kutengenezwa ni barabara stima. Kulingana na baraboni ko baetere nga yenene asobo sombi yentobono baganiria barayi kwenekya kubwatrana elio kubatolia. Hii mpaka bana tuko na mheshimiwa hapa hivi, mheshimiwa David Kafana bwana yenye yako hapa anapita na gari na yeye apiti njia. Anapita hapa Manga anaenda Kijauri alafu anaenda Bomet. Naomba tu David Kafana tuambie hata Mungu ambariki. Amsaidie hata aote kutengeneza barabara. Kwa mahali hata barabara hata mkienda barabara hii imekutana hakuna mahali hata karingine itawapata. Hii ya Gelegele hata hii ya Sertwe barabara imeharibika kabisa, mpaka hata wasee ng'ambo huko walikuwa wanapiga kelele juzi. Mpaka Kipsimbo hakuna barabara. Ono niko bamuganirio mugavana wa county ya Nyamira Muske Amos Kimuminya ribo amonoria wa county ya Bomet Hilary Barchok kweneke unango bwatana bale kebirengelio eliko batolia korwase ayigonsi bagendrete wetera tosele binu tokonyane twasiki egabana weba isi na abanyalibo oyo Bomet, right? Tuburani egere interconnectivity ebo. Sasa naomba gavana wa Nyamira atuongelezee huyu gavana wetu, hata hiyo kitu tunaomba tu gavana wa Nyamira. Ginko reporter ya egetaseni kya Wanjete kya Getembe kuruga igasi nsemecheka cha Kamkunji ime ya bunge yega ya Burabu inchigo nguru kwa Polycarp Okara. Bemono murikito Polycarp Okara mwancho murigaria totigarita se county ya Nyamira niko mujumbe bwe bunge West Mugirango Mheshimiwa Steve Mogaka alireira yogo cha kurusia ekina hekyo konyabegeta se kigambero kiari getigoteneno okwagacho kwa university ase county ya Nyamira nemona sensemo ya Kiabonyorwa ase bunge ya North Mugirango okwa nasomo igoyo mobwa matanga sensemo ya Tente ase ward ya township bunge ya West Mugirango Mheshimiwa Mogaka nigo bona atebire okobwatira nokuya kurwa ase abarayibe county ya Nyamira na kukura cheko enekya gutwara amagendro gochia samatuko aribosio ase bona atebire onyeti bari gochia kubwatirana nigo e university eyo etachi kwagachwa ase chinsemecho ekene tugukirwanio kinyare umugavana Nyagarama igaete e university ya Eldoret obore Kiabonyorwa akaba 100 million igonga nyete baturangeri nga India University yaga chirwerete togende kuyigura, lakini na incheno mukristo lakini ase Sauli batagete kwenarerera Stephen Mogaka na inche kabegete kinage gutanga e university teba Kiabonyorwa kuna naira nire iga naende ngokole sabato ya Jumamosi litukoli ya Jumatatu gorusinde kine kiororo mogende bono mwagache university itoyero, because it is not possible for you kwagache university ya Kisii obure mobwe university ya Eldoret abu 100 million tayari mwabekeirwo mubegeto mouko ayi muri gotebya abanyamire kene
I will be the last person go tange university cha Nyamira, and I don't care asekobera neba bokeira neba bwengoko neba Nyamira. Bantu ba West Mugirango mbago post university ebe kiabonyo. Ege kugara Nyagaramo ba ete university no mu West Mugirango. Oyo raire rugura. Murato erese kimutara kolere university ejo. Maigure Steven na asabire president yeto university ya Kisii ebere Nyamira. Bono mwege mbirabwo ngabono neye tigei chebere kiabonyoru. Inugereka nibere gabu kiabonyoru mote banga Steven yobegete kina okerusinde inche ko batebirero 2027 ingo ikere mutabwati university nchene rusi di oronzu arusi yaba West Mugirango ororo ngakero mu CS education umwakili migo sogamba ngambu ya mono amate mtu akore tiku last year mtu amoche tukworo kiku madarau nobo soku. I want to thank the Minister for Education for standing firm to ensure that National Examination Council administers examination fairly and not victimize any child for nothing. Yonda yetu kama celebrate yo muroria obuna buobo minister tutagete Kenya. Mwancho muriria soroboti ururu Mheshimiwa Steve Mogaka sarire lego chikutugutirare kine kirinde county Nyamira ikikonyora university otwikiro mwerio wikionga chinsa inya sense mentanga ni tuskare kurina tura sense moya kabire asegeka getari getam. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Sha Ceramics netuka iyo n'ibintu by'ubwagaji au asiligo lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au na bwo kurose chi company au locks and accessories babwate chichogo se toilets ejijire c'echingenjo au na bwo n'ibintu bigutumika se a bathroom babwate chi kitchen sinks na bwo ne chi tap babwate bintu bigukora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi kurwase chi company au asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro by'echingenjo au babwate chi gypsum pots chisimiti amabati egati ibintu binde binge ebyo bakonya seligo lirense niko bagutuka asenyombere manyakantabu na Cansons Plaza asebara ya Kisii Kisumu imbeyo muchujuiga obusongo asamange naboko bakiresi bibweterasa chinamba cyabo 0703943972. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Ine nubwate mejega gose nuganeti mejega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose go komboya tarera Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune mejega yawe ya ikiranire boronge mbabwate birogo byogo komboya naende ngokora bare decorations ase mejega yonsi boigon korose bale bintu binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting wood router yue kubutora perspex aluco board cellular board PVC wood forex wood engraving sheet na MDF nkorose bale CNC decorations ase bintu au buna kubutora chi black sheet korose merangwa ebita chitirisa ebirogo bed heads sofa faces signage grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitari ya nyangena asebare rochege sonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Marogoba. Asa mange
bakere simia se namba 0729226464 gose 0723755772. Baffertents, the home of quality. Television Ekeonga Kiamamogusi. Karibu sana sensemo ya kabire ye kionga chinsa inyobotko bwarero na tokogendera kwimanya kurwase ensemo yekenyoro kiaramba ikigotoka ase wodi ya Bogetenge bunge ya South Mugirango ase kaunti ya Kisii asaba menye kurwase chinsemo echo baesokire na gusaba oborai annemono homo MC we chinsemo echo kwene kyabunango esokyare eriko bagachira ensoko yabera ase chinsemo echo ase kegetambe bono etarakini gwagwika ebirengo endechiko bakonya habamenye be chinsemo echo konyora amacha senchirerengia muri Lilian Mora na tarra sensemeyo osange birengero nabamenye bensemeyo nabono twargane robotiro ga senchere wikiran amachena robogimana boigoni ga gutumika asemero ya kerarituko na kega kogara abamenye be kinyoru Kenyaramba ime ward ya Bogetenga ibunge ya South Mugirango bakuburi abarosariwe ensoko yari abwari iri banyore amacha mayayo kunyo barutu cyandire sana urojo tucyandete muna nakina ige nakanyura amachororo asinge njoro cyo rutabwata merubiri merunge rocho rukachirukanorerwa bono nonyo muntu korosya kabura eje bintu byarengo kitalimbe kiriki ko letara mata bantu bakatagura bakaira ni gororo rocho ruabwali orocho rigorwa beiro kurwa bamama balenga bake no bakabuchira ne bisanda egachega igachingaki ekero mugaka cho elio chenga roja mabera oyo begetwe buno moyo musiagu litangani ugambeta agatobekera ensoke enko yungoro chendora nanya kubucha mache ongo goro chendora obwali njiko borendo obwali ngo sinyai nigo bakorera buna eyo nensoko yarenge okorwa kare nigo yarosetugwe chinga kichiria chia bakansora ngani ugambeta agatobekera ensoke ekero yabo ikaba kuri mwaka angesa 24 goche gochigo ikange mwaka 80 ensoke yegasira ekero yasira kurwelio abantu tugachaka kubucha inse agacha saya kanura ekeranura bono tugachaka kogenda obwale nigo bamuburirio omo MC obo muske mauti kubatarera nabo abaroserio rochoro ekiagera bakogenda egekegitambe kurigia mache na nene boigo ewodi engao wachi toreto mu MC akora gusena ki bono mu MC no tuaete gaki otari gwancho mu MC otorera mabira gose bono muntu mungao tukwenda kurigi tutiko mu MC itutando yo botabori nere guchino tukunywa maji otari gwancho torera mabira cho torosiri rocho rukurukuru bwari egere tunywe tutikamangana abakungu batutamira berire senginto bakwenda rocha tambe mu MC chikura ngomwathe chikura na uranyonje timait na uranyonje naje teiko ntamait yo yetu chikura ngaya ya mauti tu ate chikura gaki no atuka mumanyeti bana rendo gakio mauti ominto mugaka otagwanja torarero roche roraru asarekire kuripoteri ya Getembe TV korwa ebunge ya South Mugirango Lilian Mora Memono muri Lilian Mora no robotiro senchira yobo ikento koskabosyo mwancho muri gari ase county ya Nyamira nigo kero haborkwa bekirasi komina kabere umwaka bw'ekiro bubere 24 abo amachibu abo ekirasi komina kabere akesesi anya tukobaga kurorigwa senchira ya bene kero bagendete kuyarigania gochigoso ase chiskuru au chobo bundi na nemono chi university eri kwagendera ase chikosi cyaba samatukari bosyo nigo mwalimu we skuru ya The Nyamira Polytechnic National Polytechnic ase yeta James Kinaranya ariko bakagwesokia na kuru obo semi go cha saborki wabo asaba sabire baesoni ase chiskuru ekiga chechi Polytechnic na TVET iri bakikonyora ekisemi chechiga ase ekiga kyamagoko ekyo kira kikobakonya asamagimabo alibosyo muri Kitopoli Kapokara no robot rwa senchera ibikira Numuruberio hoyo nyarako gwikiranwa amona abantu abange kurwase chinsemo au iriyo gwikirania ekerenga gya serikali yo kubaira abantu chinse cyabo arabu iriyo gukora emirimo ya maboko serikali
ya the Arab Emirates na Dubai bachire korigia abantu bali babwate skill bachigokora chigasi mumbu ntoni no mogo sana nga abana bachire abange kurwa sekenyoro na kurware elinde banyore chigasi echiga chiago chigokora egasi Dubai na Arab Emirates gagukwana hamo na balike mangana maiya umwalimu munene w'esukuru yiga ya The Nyamira National Polytechnic James Kinara igo wagendere ko bwagusegeta abayuri kwene kibunango some bale abana babo chikosi cha magoko asairire uboita bwe chikosi chiga na kwa industrialist country weiko to ikanenga no bwate abantu babwate technical skills because industries is the mother of development and the development can only come if there is a very good labor force technically productive. Kinara nigagendere ko bagakwerera ubuya bw'ekikosi chiga cha maboko na kuba buli abo buli kubaleta abana na nene bali batanyora chigiredi cha university eliyo kunyara ko bagwenyora chikosi cha maboko ejuchira abakonya samatuko ali bosyo abana abayiga bakolete form 4 umwaka olyo era amatemo abona asogete chanywali ejiga konyo ngwanyorete chipondi icho kwa ende university kwanyorete chipondi chile less than C plus inchu minyoka ne chimbero chinene oiche Nyamira National Polytechnic togokonye osoe obe registered na KUPS elinde serikali ewakanire fees no toikana nga tobwati fees yons ko bwata enke osotobwati pi inchu okwane na inchu elinde togokonye na yebwe konye asa matukali motu okwana bwegekerekyo nigagendere ko bagakubulia ebara ensera koroisi wasayiga eyura konyo bosombi na boigo ogwete ko kuyaho chase eskure yiga weterabu college yaito ye Polytechnic ya Nyamira National Polytechnic ne ready kokina mono uchia igoro if we can be assisted konyora eparengia Wood Road Network ekiagera abande kurubarare akero baikire banyora nga college yaito igera so goikaime igere gasi enkongusana eginko reporter getaseni kya obwanjete kya getembe kuriga aseskuri yiga ya The Nyamira National Polytechnic imeye bunge ya North Mogrange County Nyamira inche gongoro kwa Polycap ukara Demano murikito Polycap ukara na robotirwa senchira yobo ikirantogo skabosyo mwanchumo rigereria mheshimiwa Purity Kirera oyoromo director obikembekeria Bomas of Kenya kurwase county ya Nairobi niganyara ko bakagu esokya na kugikeria enchira obotumeki bwechibesa asensemo ya magendro hanemono ne serikali ya county ya Kisii obotara bubuya asa kwaniro kuganya kukororogo kwaneke abuna abarai ngocha baramo kubwatira na bune enchire moyo gocha kwaneke abuna amagendra yega ngoikara se chinsemo cha mashinani chinga kicho kirera nigo boigaruro bosemya gochi asaborkwa andamono bekirasi 12 abanya ko bagokora matemo abo umwaka wetu 2024 banyara ko babako enekia unangochora bale chikosi chichirache ko bakonya asama tukabo alibosio twarra chibesa chairanire Nairobi echibonete gokora amagenderero Kisii County over 3 billion chairanire gochi Nairobi totaro chikende gyonsi kegenderete in Kisii nyachinya gitari cheito bado nchibwatia mariogo chiskuru cheito they in very bad condition nabone skuru ya bomukora in Bonchari as a leader of Poligichikura in 2027 as a member of parliament Bonchari constituency egenteki negenteki bega chibese chichiko ira na guchi Nairobi igachigende chirose skuru iri ya ECD abana baitu banyore environment ngiyasi bagosoma amatemu na soka bana baitu mba korabuya ntwatwara good number ya agenda ya join a university na bande mbaba banyore mbabeti qualify tigo so university abana buna bundete ko ba encourage ga kichi school nchiro chikoses nchiro in our TVET institution mogende identify a course yora kolera chiko course chama amagoko na nowadays chire chingia utanyore tigasi obisi egasi yawe yamagoko nerera konye so ngo sabagaki abana baitu nko ba encourage mogende chisukuru you are the future of our constituency so that in the near future tutwara abantu bakora chigasi cyabo buya nande ngira na county
kaki leadership ya Kisii County, you are letting us down. Onye gasi ya basinyire akigendanka tubata abantu barakore gasi engi ya bakorera aba gasi. We are disappointed with what is going on, and we hope this year 2025 we are going to see change. Tuguska bosumu anju morigeria ritukoria rero nigo igatia ba waziri batatu abanyarako bako unenki wanakoringori wa ne bunge enene itukoria rero nigo banyarako bagotianigwa irigo chigo cha kemirumo yaba senchira yabena sechi wizara au mugavano mokoro we county ya Nakuru mheshimiwa Lee Kinyanjui, mugavano mokoro we county ya Kiambu William Kabogo na boigo mwaziri mokoro bobo chenu wa serikali ya eta mheshimiwa Mutahi Kagwe uyocho roto kuchikoira wizara usego chikora wizara ye chindemero ibose ya agriculture nigo banyarako bagotianigwa senyombo yobora ya state of county ya Nairobi asumura ibwense ya Kenya Moskweli ya Muruto arenge kirori abono nigo Moskeruto habasaba waziri abo banyarako babakobeka emiroberio yogo ikiranyo bokorera iburubuya uchi asaba na nchi na koene kia bunango konya bale serikali ya Kenya kwanza uikirani manifesto yae. All three of the new cabinet secretaries have extensive and diverse experience in both executive and legislative facets of our public service. For this reason, I am confident in the skills and capabilities that they bring to their new roles. In addition to Honorable Kinyanjui's tenure as Assistant Minister, both he and Honorable Kabogo have served as Chief Executives of devolved governments. Honorable Kagwe, on the other hand, served in the Senate and was a cabinet member in 2 previous administrations. Both Honorable Kagwe and Honorable Kinyanjui have also chaired the boards of strategic national parastatals. Na sensemo yae mokonyi bumura ibwense ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigo anyarako bakago kwandro kuganyo kukororogo kwenekigwa amagendera kuchia sabana inchi ase chinsemo chonsi wancheria konde gwensi gotayo Musike Kindiki nigarenge ko yakwana iga ase ensemo yoba menyo bwaya sensemo ya Karne County ya Nairobi kero aumirana nubura ikurwa ase county area ya Embu. Musike Kindiki nigo bona mochiri hegati abari bagendrete komocho bokoreri bwe serikali ya senchire mbase bona tebire korengana ne katiba kero mwananchi na bwatu bosibore woko moche serikali korende banyarako bakoenekia hegeta ebitambo kirebyo hasenchire rengia with stones and people, Embu people, children of Embu, throwing stones to destroy shops of people who have built their investments and are employing a few of our youths and bringing down businesses. I've never seen anything like that all the years that I've passed through Embu town. Unless you want us to continue that way, I plead with us, we stop that behavior. The people who are trying to distract what we are trying to do for Embu and for our region and for the country will also have an opportunity to explain what they did when they had their opportunity. Amma? It's fair game, isn't it? Yeah. Especially those who are given opportunity also. For a year, for 2 years. So, nikisema yangu ya miaka 2 na useme yako ya miaka 2. Mwaka moja like that. Because the work is a lot. Sindio? Ndio to visit every village and solve all these problems. You know, we have to be all over. And you know that is one county and we want to replicate the same in 47 counties. So we have a lot of work. I am not worried about how serious the development agenda is. I am worried at how far we will push forward that development agenda from where it is now to where we want it to be. Tukoska bosiasa sekte wachenu mwanchu morigeria abanyagitari abateresa bose clinical officers nigo banyarko babagu esokia na komochia obotendirwe wizara iyo bochenu insiobo uburaibwa yo waziri Dr. Deborah Baraza na boigo abatendirwe kiombekeri ya Social Health Authority asabona batebiru karaboniga nigo abananchi
banyariko bagotora chinga kichinkongo kunyariko babakonyora obokonyi kurwa somoroberio umuya bokubwato kobokonyi bobobwenia o Social Health Authority abanyagitari abo nigo bona barire ira yogochia kwenekia omugiro bose nigo bagwasorire gochia kwenekia omugiro gochakira ritukuria Jumatatu Kenya onye obotenderi bwe sector yobochenu tibori gochikobeka emiroberio eremia. For a clinical officer to be able to see a patient through the Social Health Authority, the Social Health Authority must recognize that clinical officer. How do they recognize them? They recognize them through empanelment. Empanelment is including them in the register of the recognized practitioners. By the date that they didn't recognize the clinical officers council, then they cannot recognize the clinical officers because the registration and licensure comes from the clinical officers council. Patients are not able to get outpatient services from a level 5 hospital with this insurance cover. And therefore, the private hospitals end up now offering these services to our patients. So we are a frustrated lot because we have patients who are suffering and they are not able to access care because we have not been allowed to offer services to patients who have been registered by the Social Health Authority. The CS, the CEO who I saw in the press the other day, the chair of the Social Health Authority, and the Director General, who is the highest ranked officer, who is the technical advisor to the government on matters of health. They are misleading the government and they are misleading Kenya. And in any case, they are the problem why Kenyans are complaining about the Social Health Authority. We do not celebrate going on strike, but a strike that has been orchestrated by the government and they are not willing to step back and enforce the law, we have no choice but to go on strike. Mwanchumu rigararia wikiragwo no twikira omwerio wikionga chinsa inye ase enchira yoboikirano na boigo omwerio bwemesa yekionga hase ritukeri gari 15 na kabere twakira mbyo mona sogo sangana intwe kurutoga chage twikira boniga mbakire mbyo mona boigo abariki baitu bamangana kuru ase chinsemo abo benekia buna ekionga chinsa isano na ibere chinsa 10 chinsa ibere na bono chinsa nya senchira yoboikirano ngwikirana onsi asenchire rengia wego mwakire mbyo mona Wilson Makori kuru ase nsemo yomuntu bimanyerio no mo director Abigail Nyanchama kuru studio ya kabere oyone kyabona marigine chibicha ngochara senchire rengia twaro tukobye mwancho murigeria na boigo gendra kwegokya nemero beria genda tya Getembe TV nche nkuru kwa Clinton Ondigi.